Шупашкар администрацийӗнче те паян тӑван халӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсем тунисене чысларӗҫ. Хула кунӗ умӗн Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннисене палӑртрӗҫ. Ҫак ята Шупашкар аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене параҫҫӗ. Вӗсем хӑш тытӑмра ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ мар. Раҫҫейпе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, медицина наукисен докторӗ Николай Григорьев профессор Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята хулан экономикине тата социаллӑ пурнӑҫне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тивӗҫрӗ. Вӑл 140-е яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗн авторӗ. Тӗп хулара куҫ микрохирургине уҫма хастар хутшӑннӑ. Анатолий Леонтьев, ЭМ-Инвест компанин директорӗ. Хастар та пултаруллӑ пулнӑран вӑл ахаль ӗҫченрен предприяти ертӳҫи таран ӳснӗ. Вӑл тӑрӑшнипе республикӑри промышленноҫпа строительство предприятийӗсем ҫӗнӗ вӑй илсе ӗҫлеме пуҫланӑ. Анатолий Афанасьевич ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ тата сусӑр ачасене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, медицина учрежденийӗсене спорт мероприятийӗсем ирттерме сахал мар пулӑшу кӳнӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята илнӗ хастарсем паян та ӗҫре. Вӗсен ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентмелли, сӗнӳ-канаш памалли ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.